Wel, mae Sport Wales wedi gwneud llawer o pethau i fi. Fi'n ymarfer yna pob dydd. Fi gael fy triniaeth fel physio a soft tissue a pethau fel yna. Maen nhw'n just rhoi platform i pawb i wneud yn siŵr bod nhw'n y gorau ffosif, mynd mewn i blwyddyn fel hyn, ac bod Cymru yn cael llawer o llefydd yn y tîm Prydain yna. Beth am y flwyddyn yma felly? Ble ti arni o ran y paratoadau ar gyfer Rio ar hyn sydd i ddod yn hwyrach yn y flwyddyn? Sa'n gallu credu bod ni yn 2016 yn barod, oedd yn teimlo fel ddoe o'n ni'n mynd mewn i Llundain, felly mae wedi dod rhwng môl gyflym, ond mae paratoiadau yn mynd yn gwych. Fi jyst eisiau wneud yn siŵr bod fi ddim yn cael unrhyw fath o injury nawr, jyst cadw'n iach. Ond mae'n mynd i fod yn blwyddyn hir, felly mae yna llawer o pethau i wneud dal cyn i ni mynd mas i Rio. Ond fi jyst eisiau mynd yna a gwneud perfformiad enfawr, achos sa'i byth wedi mynd i Gemail Ynbaedd a dynnu mas perfformiad gorau ffosib. Felly hwnna un peth fi eisiau wneud blwyddyn yma, a fi'n gwybod os fi'n gwneud yna, bydd hwnna'n dod yn ôl y lliw fedal fi eisiau. Ti'n sôn am y balans na. Ti'n amlwg eisiau gwthio dy hunan gyda'r ymarfer, ond mae anafiadau yn ffactor. Fai mor anodd yw i gadw'r balans na fel bod ti'n cyrraedd Rio ar dy orau? Mae'n galed iawn achos fi'n pob amser eisiau fod yn gwell, fel pob athletwr sydd yn y top. Mae'n gwybod bod roedd nhw dal i symud ymlaen i wneud yn siŵr bod neb yn dal nhw i fyny. Felly fi'n gwybod bod yna pobl mas na sydd eisiau curo fi. O'n i'n weld yna mas yn Doha, ni'n mor agos i colli'r medal aur. Felly mae rhaid fi wneud yn siŵr nawr bod y gap rhwng fi a person sydd yn mynd i dod yn ail yn enfawr, achos rwy'n mynd i wneud llawer o gwaith galed. Ond mae'n rhaid fi fod yn ofalus iawn, achos rhai weithiau fi efo habit hyn o gwythio fy hunain yn ormod a gael anafiad, ond fi'n gobeithio bod fi wedi cael popeth nawr allan o fy system, a fi wedi dysgu o hwnna. Fi jyst yn gwneud popeth, yn jyst meddwl amdan beth rwy'n wneud nawr, a wneud y pethau gorau i fi. Fi'n hoffi'r ffordd nes ti weid y person sy'n mynd i ddod yn ail. Hyderus iawn. Hefyd, ni gallwn ni ddim gorffen heb sôn am Abertawe. Fi'n gwybod bod ti wedi bod yn gwylio Abertawe heddi, yn agos iawn at y galon di. Maen nhw wedi ennill yn Everton, y tro cyntaf erioed yn y gyngrair. Francesco Guidolins Bamiami yw i erbyn hyn? Mae'n anhygoel, ni ddim gallu gwylio'r ail hanner. Ond gêm gyntaf i Guidolini, yn anhygoel, oedd neb yn gwybod ble wedi dod o, pam mae Hugh Jenkins wedi dewis fe, ond mae wedi dod yma a torri record sydd ennill yn Goodison Park, felly mae rhaid ni gwrando a cadw at ei gilydd a cadw i cefnogi Abertawe tan y diwedd, a ni'n gwybod bydd ni yn y Premier League blwyddyn nesaf. Ti'n fwy hyderus, clywch am hynny. Diolch yn fawr iawn am ymuno, dyn ni pob lwc blwyddyn yma, Aled. Diolch yn fawr iawn.